Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Salam sehat man banta. I bas wari enda jumpa ka kita mulihi i bas guna ngadaken PJJ-ta secara online. Jadi jenda kesempatan ibereken man kami guna menyimpulken man banta kerina. Jadi i jenda si jadi bahan renungenta i bas PJJ-ta bas wari enda e me kap ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Jadi kekelengen Tuhan, si jadi temata bas wari enda e me kap meteruk ukur biak geluhta. Kekelengen Tuhan, ndai enggo ras-ras sibaca ndai kerna si jadi bahan renungenta, e me kap i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Jadi i jenda ngerana kerna rarasen biri-biri Dibata, e me si jadi julu perikopna. Jadi i jenda kita selaku rarasen biri-biri Tuhan, kita iajarken ngulihi, ngerana ngulihi kita, kerna Tuhanta Yesus Kristus si jadi kepala permakan i bas kegeluhenta. E me si jadi contoh i bas kegeluhenta. Jadi, kekelengen ni Tuhan, arah si bahan ogenta enda, i jenda kita iajari ngulihi guna meteruk ukur. E me salah sada biak kalak si tek. Kalak si tek jelmana harus meteruk ukur. Sebab enda enggo ibahan Tuhan jadi contoh i bas kita, i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, kalak si meteruk ukur e me kalak si ngejapken kekelengen Tuhan man bana, janah kerna uga penandaina kerna Tuhan, janah tau diri ia i ja inganna erdidah. Janah kalak si meteruk ukur enggo pasti ia jelmana ia erkiniteken, janah ia pe la lupa rusur ngataken bujur man Dibata. I lebe-lebe Dibata kita manusia harus meteruk ukur. Engkai? Lit piga-piga jenda si banci jadi pelajaren man banta, e me kap pemena lebe, engkai makana kita harus meteruk ukur nandangi Dibata? Erkite-kiteken manusia tinepa Dibata. Dibata nepa kita i bas abu nari, abu taneh nari, janah Dibata ngembusken kesahNa guna man banta, man manusia, gelah banci ia nggeluh. Enam dalan-dalanna, salah sada kita harus meteruk ukur man Tuhan. Selanjutna, kerina sinasana si lit i bas doni enda Dibata kap si nempasa. Dibata kap si jadikensa, janah Dibata kap si merekensa kerina man manusia. Ula kita lupa, kai si lit i bas kita enda rehna i bas Dibata nari. Mulai i bas kesehatenta nari, bage pe rezekita nari, bage pe keturunenta, enda rehna bas Dibata nari. Tuhan kerina si mereken pasu-pasu man banta kerina. Janah la lit dalanta pulah i bas Tuhan nari. Si peteluken, manusia banci ersura-sura, tapi Dibata nge si nentukensa. E maka adi ertoto kita man Tuhan, ertotolah kita alu meteruk ukur. Si pindo man Tuhan, kai si jadi si ateta si pindo, alu meteruk ukur. Gelah alu bage Tuhan pe ipasu-pasuna kita. Sebab kai si jadi bas isi bas pusuhta, langa pe sibelasken Tuhan enggo meteh kerina. Janah Tuhan pasti mereken kai si patutna man banta, kai si mehulina man banta. Janah kekelengen Tuhan, ula kita lupa bahwasana setiap kita mindo man Dibata, ngataken bujur kita rusur ras kita bersyukur kerna kai si enggo leben ibereken Tuhan man banta. Jadi la lit dalanta sombong, la lit dalanta megombang, la lit dalanta tual, janah meganjang rukur i bas kegeluhenta. Ula kita petua-tuaken, sebab e la ngena ate Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, sebab kita selaku manusia ersibar gegehta, janah kengasupenta guna ndalani kegeluhenta, labo erkite-kiteken kerina enda rehna bas kehebatenta nari. Labo enda erkite-kiteken i bas kinibeluhenta nari. Enda kerehna bas Tuhan nari. Jadi, man banta kerina, tetaplah kita meteruk ukur man Dibata, sebab tangkas arah bacanta ndai. Nina i jenda i bas ayat si pelimaken, "Kalak si meganjang ukurna tulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena." Enda me ia sada si jadi cikepenta i bas kegeluhenta, i bas ndalan-ndalani kegeluhenta, bahwasana kita labo banci ngena ate Tuhan adi la kin kita meteruk ukur. Janah kesombongen si lit bas kita enggo banci si pedauh bas dirita nari. Kekelengen ni Tuhan bagi turi-turin manusia. I ja kalak manusia masa si nai atena majikken Menara Babil. I je teridah manusia kesombongenna, kalak si meganjang rukur, atena jumpa ras Tuhan, atena seri ras Dibata, i bas atena rencanana majikken Menara Babil enda. Tapi kerina enda hanya sura-sura bas manusia, sebab la tehna kerina enda rehna bas Tuhan nari. Jadi, la kap Dibata ngena, la kap Dibata cocok. Jadi, ikacokenna manusia e alu beda-bedaken bahasana. Jadi, lanai siangkan kalak Babil e. Jadi, enggo kacau kerina, akhirna Menara Babil pe labo sahun, labo seh sura-sura manusia pada saat si e. Enda me ia kerina kekelengen ni Tuhan. Contoh-contoh bahwasana kita harus meteruk ukur man Dibata, harus iergai Tuhan, bahwasana kekelengen Tuhan e, enda me ia jadi pasu-pasu man banta kerina. Janah kekelengen ni Tuhan i bas padan si mbaru pe teridah arah orat geluh Jesus Kristus, si jadi guruta, si jadi panutenta i bas kegeluhenta selaku kalak Kristen. Kalak si tek, i ja jenda piga-piga ipesehken kami man banta kerina. I bas bacanta Matius 20 ayat 26 seh 28. Bagenda nina, "Ise atendu jadi si mbelinna, ia harus ngelai nandangi kam kerina. Janah ise atendu jadi pemimpin, ia harus jadi suruh-suruhenndu kerina. Bagi Anak Manusia si isuruh Dibata, reh labo guna ilai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma." Salah satu pengorbanan Tuhan Yesus si idah i bas jenda. Sieteh me kap Tuhan Yesus Juru Selamatta reh ku doni enda guna ngendesken kegeluhenna man banta. Ia reh labo guna ngelai. Ia reh ia selaku raja, labo guna ia ielai, ilayani, tapi la ia reh lalu ngelai kita ke manusia si erdosa. Janah kita kerina iselamatkenna i bas dosa-dosa nari. Janah si peduaken kekelengen ni Tuhan, si banci sioge i bas Matius 11 ayat 5. Tupung Jesus bengket ku Jerusalem, iresakna kelede e, "Katakenlah man kuta Sion, 'Genduari seh rajandu ndahi kam.'" Meteruk ukurna iresakna kelede e, anak kelede si nguda denga. Puji Tuhan, enda me salah satu usihen man banta kerina. Tuhan Yesus, sekalak raja, raja keselamaten kalak manusia. I jenda ncidahken keteruken ukurna, bahwasana ia ngeresak kelede guna reh ku Jerusalem. Jadi pertanyaan man banta, adi ia kin memang Tuhan e, Anak Dibata, uga maka la ipindona kuda? Enda me ia Yesus nuduhken kemeteruken ukurna. Adi kuda melambangken kesatria, kepahlawanan, kebanggaan, jadi Tuhan la ncidahken e kerina bas kegeluhenna. Ia ncidahken bahwasana kemeteruken ukurna enda me guna pengajari, guna pengajaren man banta, bahwasana kita enda anak-anak Tuhan. Janah peteluken e me kap banci sioge i bas Johanes 13 ayat 1. Jesus murihi nai-nai ajarna, si jadi tujun Jesus e me kegeluhen ajar-ajar ngusih ras nerusken dahin si enggo dahiken Jesus. Nina Jesus, "Dage adi Aku, Guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siburi-burihen nahe. Enggo Kubahan si man usihenndu, gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e." Enem Tuhan ngajarkenta man banta nulihi kekelengen Tuhan. Seorang pemimpin, seorang kepala, seorang guru, seorang yang dituakan pada masa e. Jesus ncidahken kemeterukun ukurna guna mas murid-muridna. Selayakna sekalak murid pasti iam selayakna guna murihi, guna nikapken pangan, guna nikapken kerina kebutuhen kepalana, guruna. Tapi jenda Jesus nuduhken bahwasana memang ia reh guna ngelai, gelah alu bage ncidahken man murid-murid kerina, makana murid-murid pe harus meteruk ukur, ngelai man kerina kalak si tek, man kerina murid-murid si deban. Jenda Jesus ngajarkenca man banta kerina. Karena kemeterukun ukur enda, enda me si iarapken Dibata, gelah alu bage ula kita ilap, ula kita sombong, ula kita meganjang rukur i bas kegeluhenta. Enda me ia piga-piga kekelengen Tuhan si jadi orat geluh Jesus si enggo isuratken i bas Padan si Mbaru. E me si jadi usihenta, si jadi penggurunta i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, biak-biak Yesus enda harus, e me ia harus silaksanaken, harus silakoken selaku kita kalak si tek. Kegeluhenta enda, Dibata kerina enggo ngaturkenca. Janah kemeteruken ukur Jesus si jadi usihenta, enda me sipakeken i tengah-tengah kegeluhenta. Selaku serayan-serayan Tuhan, pelayan-pelayan Tuhan, sicidahken, mari sicidahken man kerina perpulungen. Bahwasana kita ipilih labo guna ielai, tapi ngelai perpulungen bagi si enggo ajarken Jesus. Janah kerna kita si nguda denga, marilah sicidahken kemeteruken ukurta kita. Sihamati kalak si tuan ngasangken kita, janah sihergai kalak si tuan ngasangken kita. Gelah alu bage jadi teladan kita bas kegeluhenta, jadi contoh kita bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, piga-piga contoh si mungkin si enggo siidah bas kegeluhenta, sekalak anak banci bas kegeluhenna ngasup ia ngelawan orang tua, sekalak anak ngasup guna mencelakai orang tua, em salah sada contoh-contoh si la ngena ate Tuhan. Sekalak anak ngelawan guru, sekalak anak banci la siangkan i bas jabu, erkite-kiteken la lit je kemeteruken ukur. Endam ia si la ngena ate Dibata man banta silakoken i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi i bas adat Karo pe enggo lit tersurat nina, "Mehamatlah erkalimbubu, metengeklah kam ersenina, janah metamilah kam eranak beru." Endam ia orat nggeluh bas kalak Karo, endam ia biak-biak bas kalak Karo si enggom silakoken i bas kegeluhenta, janah segelah ngena ate sangkep nggeluh nandangi kita sipakeken enda bas kegeluhenta, janah contoh-contoh jadi teladan bas jelma si deban bas sekitarta. Terbeluh kita nampilken bana i bas peradaten, sieteh kai dahinta. Janah adi kita kin je selaku anak beru, jadi anak berulah kita. Adi kita kin je reh selaku kalimbubu, kunduli inganta selaku kalimbubu. Janah reh pe kita bas kerja e selaku sembuyak ntah senina, jadi sembuyak seninalah kita bas dahin e. Bage pe bas acara-acara peradaten si debanna, ceda ate, ras keriahen ukur, tetaplah kita jadi contoh, jadi teladan selaku kita anak-anak Kristus. Jadi kekelengen ni Tuhan, e me sipat-sipat si man usihen bas kegeluhenta. Janah kita pe anak si nguda denga, tetaplah kita erlajar, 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 ras erlajar terus, gelah banci kita makeken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan. Kekelengen i Tuhan, i jenda, i bas bogenta ndai, enggo tersurat je kerna alu meteruk ukur erbentingen kibullah kita. Arah meteruk rukur kita ngasup nampati si deban. Janah ersikap kita, nggit kita muat bagin bas nampati si deban. Janah la lit i bas kita mbeda-bedaken si man sampaten, baik dari segi sosial, apakah ia mesera, apakah ia kalak bayak. La banci sibeda-bedaken. Enam ertina kita ermeteruk ukur ras erbentingen kibul. Ikut tempat bagin, kita harus tampil di depan, i bas kita muat bagin enda, bas pendahinta, bas kita berikan penampat bas jelma si deban. Kekelengen i Tuhan, janah kita berikan penampat man teman-temanta si deban, sada ngenca pemindon kami. Janah enda pe jadi pengajaren bas Tuhan nari, adi kita nampati temanta, ula kita mengharapkan ulih. Sebab kalak si meteruk ukur la pernah mengharapkan ulih i bas ia nampati jelma si deban. Sebab em enggo biak-biak i bas Jesus nari. Jesus la pernah ngarapken ulih i bas ia ngonehken Berita Si Meriah. Jesus la pernah ngarapken ulih i bas kita nari, i bas kita enggo isasapken dosata kerina. Tapi Jesus mindo man banta guna kita sikeleng-kelengen, sikelengi dirinta, sikelengi temanta, janah sikelengilah Tuhanta. Enda me ia si pindo Jesus man banta. Janah marilah, kekelengen i Tuhan, gundari nari sipersada arihta, erbentingen kibullah kita, meteruklah ukurta i bas kegeluhenta, gelah alu bage teridah kekelengen Tuhan man banta kerina. Teridah bahwasana kita kalak si tek, biak Jesus si pakeken i bas kegeluhenta. Janah i bas kitab Amsal, bas kitab Amsal 3 ayat 34. Adi bas Pustaka Si Badia Dibata, i bas kitab Kuan-kuanen 3 ayat 34. I jenda pengajaren si payo arah Raja Salomo. Uga nina, kalak si meganjang rukur, juru me ia ban Dibata. Tapi melias ia man kalak si meteruk rukur. Enda me ia kekelengen i Tuhan. I jenda bas Padan si Ndekah pe enggo tertulis arah Raja Salomo, raja si penuh dengan hikmah i bas Tuhan nari. Ngatakensa, ngajarken man banta, pengajaren si payo enda man banta, bahwasana kalak si bujur ngena ate Dibata. Janah kalak si la bujur, si la meteruk rukur, la ngena ate Tuhan. Itulak Tuhan. Itulak ningen e la itandai Dibata, itulakna kita. Enda me ia kekelengen i Tuhan. Jadi marilah, selaku kita kalak si tek man Yesus, selaku kita kalak Kristen, enggo siakuken bahwasana Jesus e Juru Selamatta, Jesus e Guruta, arah Ia me kita erlajar guna kegeluhenta. Siajar-ajaren kita, khususna i tengah-tengah jabu lebe, sibereken contoh man anak-anakta, kai kin arti meteruk ukur enda bas kegeluhenta. Gelah ula pagi anak-anakta pe jadi kalak si metuda i bas kegeluhenna, jadi kalak si megombang, kalak si sombong i bas kegeluhenna. E kari bansa maka anakta banci jadi la ngena ate Dibata. Terus pe kita bas turang seninata, i bas jabu keluarga besarta pe, kita selaku kalak si tek, kalak si pengikut Kristus, marilah sicidahken kemeteruken ukur enda, sicidahken biak-biak Tuhan enda, gelah alu bage teridah kita kerna jadi sira ras terang bas kegeluhenta. Jadi marilah kita selaku kalak si tek, sipake biak-biak Jesus enda, si jadi gurunta, si jadi manusihenta. Janah emkap tetap bas kegeluhenta, segelah kita pe datken keselamaten bas Tuhan nari. Kekelengen Tuhan, i bas paksa si gundari enda, paksa pandemi virus corona enda, i ja kita jenda selaku perpulungen Tuhan, marilah kita siamat-amati, siperdiateken turang seninata si deban. Ntah lit kin paksa si gundari enda paksa kesusahen ia. Si mungkin ia lit bas ia kemela, ntah mela akapna guna mindo penampat man banta. Marilah siperdiateken, sipernehen, je sicidahken rasa medi ateta rasa empatita man turang-turang seninata si mungkin sangat berdampak i bas kegeluhenna kerna virus corona enda. Kekelengen Tuhan, marilah sipakeken kegeluhenta guna jadi sinar terang bas kegeluhenta. Meteruk rukur kita, dan maba keselamaten man banta bas kegeluhenta. Bujur, jadi enda mungkin si banci peseh kami si jadi kesimpulen pecinta bas wari enda, Tuhan si masu kita kerina. Bujur.